Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Al Haiyatu Coriya li Hukukil Insán, e mojmuar tamam mufakkirin hozorot ókkol, ulama hozorot ókkol biyaggulunore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya ada gorir. Yiántu uggwá Moulana sábe ekkán hóbor aniyóre diyé. Ziyán niki Bangladecor temporary hókumotor prodán montiri ziba president asé, Doktor Yunus sáb, tañí ekkán hotá hoiyé Ruáingga sombonde, ziyán niki Ruáingga ókkol inore third country mazé loi zagói ba bar oinno decor mazé loi zagói. Héen hoiyóre ziyán hotá hoiyé, híyanore eçé Ruáingga koumor kolonki ókkole kessú thúñrai thúñrai aiyé dé dahá zar. Bái beradar ókkol, onora beggún bát háiyóre dhoóñr óiye dé manúic ókkol, honó honikkáye gu hái hái honó dhoóñr nóoiyo. Zar zar fáisala te te goríba. Híte hotá yían nohoiyóre ki hoitó? Híte hotá yían nohoiyóre ki hoitó? Tar deccánor mazé tuáñra eduggún manúic, eduggún Ruáinggare híte zaga diló. Tar deccánoré ottasar gorí felor. Tar decór mazé tuáñra maramari gorór, haçahaçi gorór, dóradóri gorór, húnahúni gorór, suri gorór, dhaháñti gorór, rep gorór. Eé? Híte hotá yían nohoiyóre ki hoitó? Eé? Hoilé tuáñrar gínoré tuáñra hoó na. Zetará niki activist namor kolonki ókkol asé, taráre hoó na. Tará dui part boniyóre, dui tabbe boniyóre, kessú Bormar hókumotor tabbe boinné, ar kessú Mog bagir tabbe boinné. Toi dui tabbe boniyóre tuáñra Ruáingga ór hodún obuz manúic inore maramari, dóradóri, haçahaçi, sirasiri gorábor. Gorábaiyóre baade fittín Bangladecán ottasar gorí felor. Toi híte hotá yían nohoiyóre ki hoitó? Eé? Ar eçé uggwá scholar group buli hoiyóre baade fittín gibotor adda ókkol, baade ki scholar ókkol bóle, tuáñrare scholar hoiyóre nam hone dito hoiyé? Eé, tuáñra scholar né? Gibotor adda ókkol, Ruáingga koumor nosoli ducmon ókkol tuáñra. Eé? Tuáñra de gura eto bosór foijjonto scholar group ibá mazé Ruáingga koumor gibot gorí gorí, gibot gorí gorí, fat gorí gorí, fat gorí gorí ore, baade fittín tabbe boni boni ore, tuáñra de Bangladecor mazé edugún ottasari gorábaile, eé? Tuáñra ze kukuringare tuli diyó, ARSA re tuli diyó, toi tuáñra mari kiyá nofelor? Tuáñrattu de kukuringare thuñçalat dóra noccíl. Eéngorí ottasar gorá bad de, eéngorí maramari gorá bad de, eéngorí dóradóri gorá bad de. Eé? Tuáñra nokiya dóilla. Tuáñrar manúic lage diyóre manúic inore mari fela kiyá nofaila? Tunginnare mari kiyá felai nofaila? Nesol Rohingyare mari kiyá felai nofaila? Eé? Razauddinare mari kiyá felai nofaila? Kukulingare mari kiyá felai nofaila? Hon hotár mazé itara, hon hotár mazé itara militerire manúic besiyóre, militerir foikká tiya garaiyóre Mog bagi loiyóre mukabel gorá dilo de? Hon hotár mazé, ki hotár mazé? Eé? Ze militariye tuáñrare kotole am goijjé, ze militariye tuáñrare, tuáñrar maa boinaindóre rep goijjé, ze militariye tuáñrare tuáñrar decóttun, tuáñrar farattun, tuáñrar góttun lenda funa goríyore bair gorí diyé, ze militarilla bóliyore tuáñra dece bidece kes goijjó, héndilla maincór foikká óiyore tuáñra Mog bagir loiyóre kiyólla mukabel goijjó de? Mog bagir mukabelor mazé kiyólla mukabel tíaiyé de? Mog bagir loiyóre de, Mog zati loiyóre de, Rohingya zati loiyóre zindigi bórolla bóliyore ofurari hoijja kiyólla lagai dila de? E hoijja yían furoni asé né ar? Hoijja yían furoni asé né ar? Eé? Furai faribá né? Nái. Dui surottú ek surot. Ar noóile Mog zati beggúnore mari fela foribó. Ar noóile Ruáingga zati beggún mori zagói foribó. Dui surottú ek surot. Ettór ekká fitna tuáñra kiyólla lagai dila de? Eé? Hon hotár mazé tuáñra militerir foikká tíaiyó de tuáñra? Eé? Militariye tuáñrar maa boinain hodún aikká mazé uçá goru sor bani ere mane aijjé de, híinore eri diya zo. Híinore eri diya né? Ziyólhánar mazé nahok nahok golai aijjé de, híinore eri diya né? Eé? Tuáñrare ki dibo buli hoiyé? Ei! Kucca ókkol. Ki dibo buli hoiye tuáñrare? Ki loiyóre tuáñra militari foikkát aiyóre, tuáñra Mog bagir loi mukabela, bagabotit aiyó de? Há? Tar decán ar Bangladecánor mazé tuáñra ba maramari goríba, dóradóri goríba, ziyánor zoriya tar dece bidece, tar decor foijjonto bodnami ói zar goi. Bodnami gorí felor. Há? Hóde ite hóde thatka kiyólla dite hoiye, te tuáñra yián no gore, híyan hoiye de foijjonto cúkuriya gore goi talla. Tuáñra híinor foijjonto laikká no. Há? 2017 mazé, zettór mazé tuáñrare lenda funda gorí giya Bormar hókumote duñrai de félaiye. Há? Ek hafta baade Bangla hókumot loiyóre tará loi bocíl de thaimor mazé. Há, Bormar hókumote ki hoiye? Challenge ki goijjé? Há, Allah futtu alai tuáñra hín to, hín monot nai? Hín monot kiyólla no rakó? Tuáñra activist hoddúr no ni? Elómdar hoddúr no ni? Tuáñra monot kiyólla no rakó hotá hín? Há? E zati bari ya, e zati bari añí eto bosór sóiyi de. Tui fúda ekkán bosór rakí faron de sa. Iín ezzonor gussá ezzone háibo. Hé, gorí challenge goijjé de no ne? Tui tuáñra challenge or kamiyabi gorá kiyá dekáila? Tuáñra challenge goijjé de tuáñra kamiyabi goráiyore kiyólla dekáila? Hé? Giyattu ude Ibrahim ya, England ttu, hé? E, tuáñrare maribálla hóde añára mari toiyar gorí mari mari. Di mari, tuáñrare maribálla añára hátiyar di mari. Há, Allar fua, há, Allah. Tui manúic toiyar gorí ki, goijjós de ki ya? Hé, hátiyar di goijjós de ki? Goijjó de ki? Hé? Kiyólla Mog bagir mukabelar mazé ítare tiya goráiyo de tuáñra?